Karlidang Korkan Singnar lapen Karlidang Kave Teronpi amen pen chikimo football pathu kepangcheng pon. Bokajan along Rakhi Hormu Bey pen banghini ariso atum kachingnang. Rongkhang MAC constituency parlopon Doloni along BJP mass joining amei padopon. Tungjang Nohum isi ariso ejang atum pen kam keklem ajir kepangcheng pon. Hahibi Kimo Terang atum pen patirpi ponsi kechengsi Karlitang Korkan Singnar lapen Karlitang Kave Teronpi atum amen pen football kepathu kepangcheng pon. Haberam Kimo Terang lapen Kajijra FC atum angbong pensi labangso kechengsi football pathu pachiti ponlo. Lapen labangso kepathu along lapu punat goal ni chipisi puthot alanglitum pen kepathu pon apor jitkoklo. Lasi lapu pu kehai kerem kepatiniji aphan alanglitum angbong tiebreakers pathusi kerem kehai chepatini ponlo. Lasonsi tiebreaker kachitur ahut Habe Kimo Terang atum pen ketur thekchet ajok alanglitum pen kechengsi labangso chikimo kepathu pangcheng pon alanglitum pen chepahai pondetlo. Labangso chikimo football pathu kepangchengsi along aluhi aman pen AGVB Bank Manager Pradip Thakur lapen rong asar pen chenglok kaprek prek man pen kedun chetongdun. Sar aphan kirim anse nangpangno dunji aphansi, anse nong nam pathi pon aphansi nelitum jo pini so amei along football khela kipi pon thuro neli kevan. Habe Rongphar rong kepathu aklam along tarik 17 November achiklo 2021. Lake nelitum labangso kachepate pon kibi pon alamthe. Lake jasemet pet pen nelitum, neli Karlitang, nelipo, lapen Karlitang, nelipei. La neli banghini. Amen than ma? Thanpo. La banghini atum aphan kachinghon ajoinesi labangso a football tournament nelitum kibi pon. Lake nelipo amen ke Korkan Singnar pulo, nelipei amen ke Karlitang Kave Teronpi. Lasi labangso kachinghon ajoine nelitum akamatha ke, labangso tournament kibi pon. Lahelo jasemet pet pen pini labangso tournament kibi pon alamthe abangke. Lasi nelitum tirikam atum le la kadokave chepahemphu pon pen le labangso akam keklem kepachun pon ke kali, seta ladak tebokhet rong isi rup isi sar lar pen ladak club ahin pen Kimo, Haberam Kimo Terang ahin pen alanglitum ta nangcherapdun, nangchetodun, nangkachinghondun, nangkangjinso-dun ajoinesi pini labangso a tournament nelitum kibi pon iklo. Kedamtang Paikhini niphai 16 arni ajo porphai 10 ra achitim apor Bokajan along keton kelang atum pen ihum scooty registration number AS09H4234 along kiri kekrukdun ahut sabon 150 an kelong pon. Labangso sabon ahom along araki ahormu mate heroin lin 1 ra gram 797 an kelong pon. Lapen laso araki ahormu kithi kulat along ador labangke kuti 2 an long ponji pusi alanglitum pen than pachini pon. Lapen laso kachingnang chek abangphu atum Bimol Tasa ahem Tara Dubi Bokajan lapen Sadim Hussain ahem Morigaon pusi pangthek pon. Non kevangji Karbi Anglong Autonomous Council kilik mate MAC kilik nangtebok bom ajok non apor ahut West Karbi Anglong MP Horen Sing Bey amethang MAC constituency angkang along kaprek kaprek rat chari asong pen BJP rat pangri along kachepa-okdun atum aphan kangkedeng pon amei padopon. Labangso amei along Congress, APHLC, CPIML, ASDC pen BJP atum keklem kedam kemesen pu aning chethe kedodun pen ajok don 323 arat atum BJP along chepa-okdun. Laso amei along aluhi aman pen MP Horen Sing Bey, Rongkhang Mondol Committee ameiphu Bimol Timung, West Karbi Anglong ameiphu Radip Ronghang lapen ongdung man pen kedo atum ta chetongdun. Kedamtang MP lapen MLA kilik ahut sitame Rongkhang constituency along pen ke BJP avote ongdung pen percentage pen longponlo lapen non kevangji MAC kilik ahut sitame Rongkhang constituency pen ke BJP asongsi 100% haivekpo puta MP Horen Sing Bey pen lamjaipon. Non BJP asorkar atum kachiri pen ke Rongkhang constituency along pen sitame kachingthur asai amo penang an doponbomlo. Lapen lapuson kachingthur amo lapen la-an suse kachingthur asai amo keklemponsilang kedengponsilang putangte rat atum pen sitame BJP rat pangri along rat atum nangcherapdunvek nangsilang pusi MP Horen Sing Bey pen choningripon. Sing Bey ke pusi nanglo. Nangtum ta theklonglo non mobile along nangpathai di. Te neli lam thor-o nangpo ma? Neli lam ingtang-o nangpo ma? Nanglitum si jakong nangpilo ke. Rat aphan langnon, rat aphan inghonnon. Di. Keduk det arat aphan neli kerap kepi kopilo latum aning riso nangji. Neli komatne akorte bang-ir aphan ingne theng pen kachingki si latum ke nangkedindun. কংগ্ৰেছৰ কাম নাই। মই কাৰোবাৰ লগত হাঁহি মুখে যদি কথা পাতো, সেইটো হিংসা লাগে কংগ্ৰেছ পাৰ্টি। তেওঁলোকে কৰণীয় নাই, কৰিবলগীয়া কাম নাই। সেইকাৰণে Si pini a-meeting along nanglitum ta nangthekdun longlo, lasi Rongkhang homosti ma, homosti ke hedi, MAC election le nangle pusita he. Dak ke BJP pen kachotoidun a-candidate si haivekpo lake, 101% guarantee lo lake. Lasi kedamtang apor neli MP pu amatsi dak det chelangvong chokche. Lasi district kethom lang nangkok ajoine MLA election ahut neli along ta campaign vangve. Apor chipi un-edetlo. Sitame neli apor chipi un-e pin vangve pin pusitame 3000 sose a-vote pensi kilit lang kehai. Lasi 3000 ke kedotanglo, pini ako 1200 plus un thakanglo, 4200 di. Non neli la chiklo jon na lang apor chipi ho. Te non apor dolang, non chiklo jon ni jon thom bak jongsi chipi pute he. Dak nangcherap atum do, youth force atum do, non pu ason rap terang, hoba, soba be, thoma nene, youth force atum tame je, ahok lo Rongkhang pachingthur nangji lapen non chingthurlo. Lasi laso kachingthur apor ahut abangke kadokave ta BJP along dodun pensi Rongkhang padevelop nangji pu kamatha pensi pini ke-ongdung arat atum tame Congress pen chiri, ASDC pen, CPIML pen, APHLC pen chiri si pini BJP along nangchopa-okdunlo. Lasi Rongkhang homosti det kali, Karbi Anglong Autonomous Council along ke 26 ta homosti do, along 26 do, MAC constituency, along 26 ta Team Karbi Anglong atum kachotoidun a-candidate, BJP candidate si haiponpo, council ta BJP asorkar vekpo. Ante pini laso amei padolong bang, ko namu, hai jai tong. Pini ke adon si kahisap nelitum, lasi adon abangke don 323, 323. Lasi edon along jongsi bang phli phli voters do pulote nanglitum calculate 1000 upor lo. Lasi kechenglo pini. Mane akaprek a-party kaherek hedi kechenglo pini pen kechenglo. Thank you. Sir, la Orunodoi atangka la ke-ongdung arat atum 830 si longbom. Lasi nangli non amei along thanbom 1000, 1000. Kali lahelo he, state government atum hidhanto en-elo nong hela. 830 adim hedi 1000 dampo. Hidhanto en-elo, decision cabinet hedi decision en-elo. Lasi lahai process nangkok mati. Ko-an alak amonit aphansi kipi nang mati di. Computer along palu nang, account along palu nang apor lasi. Technical problem do mati, akam do mati di. Laso ajoine si longledet tahai po. Ta longponpo lake. Te, kintu MAC homosti Rongkhang ৰাইজে মোক MAC হিচাপে যে থিয় কৰালে বা মোক জিকাই তুলিছে, গতিকে ইয়াত মই সময় দিব পৰা নাই আচলতে। আৰু এই সময় দিব নোৱাৰাত যোৱাবাৰ MLA ইলেকশ্যনত অলপ লিড মাৰ্জিনটো কমি আহিছে, বেছি কমা নাই, ষ্টিল মানে 3000ৰ ওপৰৰ পৰা লিড লৈছোঁ। কিন্তু ইয়াত মই ক'ব লাগিব যে প্ৰথম মই যেতিয়া পাপা হৈ MAC খেলিছিলোঁ, তেতিয়া 1200 ভোটত মই লিড লৈ পেলাই জিকিছোঁ। যে আকৌ বিজেপিত যোগদান কৰাৰ পিছত বিজেপিৰ কেণ্ডিডেট হিচাপে তেতিয়া মই 2200 পাইছোঁ। কিন্তু 2200 আৰু 1200, কিন্তু MP ইলেকশ্যনত 5000 ওপৰত পাইছোঁ মই ৰংখাঙৰ পৰা। আৰু MLA ইলেকশ্যনত 3000 লিড মাৰ্জিনটো দেই, টোটেল পোৱা নহয়, লিড কৰা মাৰ্জিনটো 3000। গতিকে আজি এই মাছ জইনিং প্ৰগ্ৰামে এইটোৱে মানে প্ৰমাণ কৰিলে যে মই যদি সময় দিয়ে আৰু দুমাহমান সময় দিয়ে, তেনেহ'লে ইয়াত কংগ্ৰেছৰ অৱস্থা একদম পানী হাঁহ নচৰা অৱস্থা হ'ব আৰু। হয়। ছাৰ, আৰু এটা কথা, ইয়াতে এছডিচি হওক, কংগ্ৰেছ হওক বা এপিএলচি, তেওঁ বিভিন্ন দলৰ পৰা বিজেপি দলত আহিছে। হয়, হয়। তে তেওঁলোকে বিজেপিৰ যি নীতি আদৰ্শ, সেইবোৰক তেওঁলোকে আপোনালোকে জনাবৰ কাৰণে কিবা প্ৰশিক্ষণৰ ব্যৱস্থা কৰিবনে, ছাৰ? নাই, আচলতে আমি কৰি আছোঁ, আপোনালোকে নিশ্চয় গম পাইছে চাগে, এতিয়া সাংসদসকলকো ট্ৰেইনিং, প্ৰশিক্ষণ দিয়া হ'ল মুম্বাইত। ময়ো তাত মানে অংশগ্ৰহণ কৰিছোঁ যোৱা 14 তাৰিখে। আৰু এমএলএবিলাকৰ কাৰণে 12 তাৰিখৰ পৰা হৈছিলে, 12 তাৰিখটো 14 তাৰিখলৈকে। এতিয়া সাংসদসকল যদি ট্ৰেইনিং ল'ব লাগে, বিধায়কসকলে যদি ল'ব লাগে, এমএচিবিলাকো ল'ব লাগিব, লগতে মণ্ডল লেভেল, বুথ লেভেললৈকে এই প্ৰশিক্ষণটো দিয়া হ'ব। তাৰমানে এই প্ৰশিক্ষণটো কিয় দৰকাৰ, কিয় প্ৰয়োজন, যে অন্য দলতকৈ মানে a party with different বুলি যে কয় বিজেপিৰ কাৰণে, যে আমাৰ আদৰ্শ, যে আমাৰ আদৰ্শ মানে এইটো কি হ'ল যে ৰাষ্ট্ৰটোক আমি প্ৰাধান্য দিছোঁ, ভাৰত ৰাষ্ট্ৰখন আমি সুৰক্ষিত কৰি তুলিব লাগিব আৰু ভাৰত ৰাষ্ট্ৰৰ ভিতৰত থকা সকলো নাগৰিক সমান অধিকাৰ পাব লাগিব আৰু ভাৰতখন মানে বিশ্বগুৰুৰ আসনত যাতে প্ৰতিষ্ঠিত হয়, সেইকাৰণে ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীয়ে সেই লক্ষ্যৰে আগবাঢ়ি গৈছে। আৰু জানে যে গোটেই বিশ্বত আটাইতকৈ biggest political party হৈছে ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি। আজি 1200তকৈ অধিক লোকে মানে কিহৰ ভিত্তিত আপোনাৰ এই বিজেপি দলত জইন কৰিলে আৰু পৰৱৰ্তী সময়ত এই যে সমষ্টিটোত আপোনাৰ পৰিকল্পনা কি? আচলতে মই অকল ৰংহাং বুলি কোৱা নাই, আমাৰ team Karbi Anglong under leadership of মানে ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং, যে আমি 26খন সমষ্টি যাতে সমান্তৰালভাৱে উন্নয়নমূলক কাম যাতে আমি কৰি যাতে বিকশিত কৰিব পাৰে আমাৰ কাৰ্বি আংলংখন। মানে কাৰ্বি আংলংখন মুঠতে অসমৰ ভিতৰত এখন উন্নত জিলা হিচাপে স্বীকৃতি পাবৰ কাৰণে আমি কাম কৰিছোঁ দিনে ৰাতি। আমাৰ লক্ষ্য এইটোৱে। আৰু আজি যে ইয়াত 1200তকৈ অধিক ব্যক্তি যে যোগদান কৰিছে, তেওঁলোকে দেখিছে যে ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি তথা কাউন্সিলত যিটো টিম কাৰ্বি আংলঙে কাম কৰিছে, যে দ্ৰুত গতিত কাম কৰিছে বিকাশৰ কাৰণে, উন্নতিৰ কাম, উন্নয়নমূলক কাম, যে তেওঁলোকে কিন্তু আমাক পৰ্যবেক্ষণ কৰিছে আৰু এই পৰ্যবেক্ষণৰ ফলস্বৰূপে তেওঁলোকে যে চিন্তা কৰিলে যে কংগ্ৰেছত থাকি এতিয়া লাভ নাই, এপিএলচি ভৰসা কৰি লাভ নাই, এএছডিচিটো এনেও পুৰণি পাৰ্টি, এইটো কাম নাই। গতিকে বৰ্তমান এই পৰিস্থিতিত ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ বাহিৰে অন্য কোনো এটা দল নাই। গতিকে সেই আশা দেখি, সেই কিবা বিশ্বাস অন্তৰত থকাৰ কাৰণে আজি ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীত যোগদান কৰিছে। ছাৰ, আৰু এটা কথা যে অনাগত আপোনাৰ এই ক্ষেত্ৰত ৰংহাং পৰিষদীয় সমষ্টি যিটো খালী হ'ব, সেই ক্ষেত্ৰত মানে সঘনাই চৰ্চা চলিছে যে এমপি ছাৰৰ বাইদেউ মানে এইবাৰ প্ৰতিদ্বন্দ্বিতা কৰা এটা মানে চৰ্চা চলিছে। কিন্তু তাৰ মাজত ছাৰ এটা কথা আছে যে বিজেপি দলত যিটো পৰিয়ালকেন্দ্ৰিক ৰাজনীতি নহয়, তেনে ছাৰ তেনেকুৱা এটা প্ৰত্যাহ্বান আহিলে আপুনি কেনেকে ধৰণে গ্ৰহণ কৰিব, ছাৰ? নাই, এতিয়া মই, আপোনালোকে শুনিছে মোৰ ভাষণত মই কৈছোঁ যে মোৰ এটা সপোন আছিলে যে ৰংহাং সমষ্টিটো মই ডেভেলপ কৰিম আৰু যিটো সপোন লৈ পেলাই মই কাম কৰিছোঁ, কিন্তু কৰোণা অহাৰ কাৰণে মই এই কামটো সম্পূৰ্ণ মানে ভবাৰ মতে যদি মোৰ টাৰ্গেট যদি 100 আছিলে, মই এতিয়ালৈকে 30 মানহে গৈ পাইছোঁ আৰু 70% মই কৰিবলগীয়া আছে। সেইকাৰণে মোৰ ভাষণত মই কৈছোঁ, অহা 5 বছৰৰ মোৰ তত্বাৱধানত, ইয়াৰ অৰ্থ এইটো নহয় যে মোৰ মিছেছ হ'ব, এইটো কোৱা নাই, এই অৰ্থটো এইটো নুবুজায়, মানে মোৰ তত্বাৱধানত থাকিব। দলে সিদ্ধান্ত ল'ব কাক ইয়াত মানে বিজেপিৰ প্ৰাৰ্থী হ'ব, দলে সিদ্ধান্ত ল'ব। Thank you. Karbi Anglong Hamren keparlupon angkang Ambinong havar along Tungjang Nonghum Isu Rijang atum pen pathirpi ponsi kam keklem ajir mate cherap chero asai kedengpon. Labangso asai keklempon along edon along inut ta dundedet le putangte tangka 5000 an tunangji. Lapen kesodet ke-un-edet atum aphan pulotangte diya ponji pusi alanglitum pen than pachinipon. Labangso asai keklempon along bidisar Baliram Dera, Konchunbang Ramsing Timung atum chetongdun. Timung Nonghum atum si pangtang nangpo aphansi itum ta kam klemlo, ako klembom nangpo. Timung Nonghum pen ke-un-e un-e kam ta klemponbom nangkori, lapen damtang pen amchunlo, lapen ke non ethang vangji akam ta nahok seta itum Timung Nonghum pen kachepangtangponji aphansi klempon nang. Lasi pangtangponbom nangpo, klemponbom nangpo, laso asai abangke. Lapen Klemlo kori de, pini pen ke Timung Nonghum atum si pangtang nangpo aphansi itum ta kam klemlo, ako klembom nangpo. akam itum ta klem ponbom nang, laso klem ponbom pen sitame itum ta labangso Timung Nikhum sitame itum keklem pon, mane kecherap pon, an si cherap ponji ta pen itum keklem tang an sitame itum ajahak itum kangdat pu pen pu sitame do, kangdat pu tame itum Nokhum kachingdat pu sitame itum ke itum bang kep pen sitame itum son pharo pho lason si humpo, inut pen phokep keve itum arnisi along pen kam keklem arni chom pon, lason si itum klem ponlo, labangso klem pon pen itum labangso pen kam keklem un pen, mane itum poisa tangka aphan det pen kamatha pon ta kali, labangso tangka poisa kamatha det pu le itum labangso kam keklem pon kali, mane poisa ke aphan matha te pin si itum kam keklem ke-unji aphan si itum kam klem ponbomlo, lapen sok kerot pu sitame parnisi sitame itum klem ponlo, klem ponbom, klem ponbomlo, laso si itum non kevangji ta labangso klem pon nangsi itum matha ponbom.